Sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Inatsisartuni Avannaatalu Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Naleqqameersoq Jens Napaattooq nakuusersimasutut siorasaarisimasutullu Siumumiit politiinut upernaaq nalunaarutigineqarpoq. Unnerluutigineqarnissaali tunngavissaqanngitsoq atuagalliutini pingasunngormat saqqummersumi allaaserineqarpoq. Illuatungiliuttullu partiivineersut Napaattuup unnerluutigineqarnissaanut tunngavissaqannginnera tusaatissatut tiguaat. Napaattuup unnerluutigineqarniannginnera pillugu Demokraatit Siumullu qisuariaataat assigiipput. Suliassaminnik suliarinngissimasut soorunami naammassisimammassuk tusagassat tiguinnarparput. Taamaattumik annerusumik oqaaseqarfiginatigut paasivarput, taamatut unitsitsisimasut tusagassat tiguarput taanna. Tassami allat iliuuseqarsinnaanngilagut tusaatissatut taanna tigullugu. Jens Napaattooq angerlarsimaffimmini inooqatiminut tujorminartumik oqaluusilluni meeqqamit filmiliarineqartoq inoqatinut attaveqatigiittarfitsigut aprilip naajartulernerani ingerlaartinneqarpoq. Tamatuma kinguninngua Inatsisartuni ataatsimiititaliat inississorniarlugit ataatsimiinnermi Napaattooq oqartussaaffinnut annertuunut marlunnut siulittaasunngortinneqarmat illuatungiliuttut aniinnarput. Peqqutaanerpaaq inersuarminngaanniit aninitsinni tassaavoq oqaaseqarnissatsinnut periarfissinneqannginnatta nipangersarneqaratta. Napaattuup siulittaasuuffigileraluakkaminit tassa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamit aamma aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliamit kingorna peerneqarpoq. Siammarterneqartorlu politiinut suliassanngortillugu Siumumiit kingorna nalunaarutigaat. Kisianni tassa Napaattuup unnerluutigineqarnera tunngavissaqanngilaq. Malitassatsinnut malitaqarpugut, aammalu taakkua malitassat malillugit suliassat ingerlanneqartarput, aammalu pissaanerup pingasunik aggulineqarsimanera aallaavigalugu suliassat ingerlanneqartarput. Taamaattumik oqippallaariniarnertut isumaqarfiginngilara, pisussaaffimminnik naammassinnittoqartarpoq, taavalu suliassat qulaajarneqartarput, taakkulu aamma naammassineqaraangatta taava aamma ingerlaqqittoqartarluni. Napaattooq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami aamma aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliami upernaaq peersitaagaluarluni siulittaasunngoqqinnikuuvoq. Demokraatillu uteqqinnikuummat uggoraat. Taamanikkut oqaatiginikuusara uanga attappara. Isumakkeerfigineqarsinnaanngilaq taamanikkut pissuseq ajoraluartumik. Ila taamanikkut pisoq eqqarsaatigigaanni amiilaarnaqisumik saqqummiunneqartoq. Politikerit tamattaallutik amiilaarpugut. Maannakkut piffissaq siuartilaariartigu taava susoqanngilaq. Killormut ataatsimiititaliap pingaartunik inissinneqarpoq. Taanna soorunami uanga inuttut uggoraara. Isumaqarpunga politikerit maligassiuisussaasugut, politikerit saavanerpiaasussaavugut tamakkununnga naaggaartut. Siumut taamani isornartorsiuingaatsiarpoq allaallu politiinut nalunaarutiginnilluni. Maannali ilungersunartutut isigisaat allanngorsimarpasippoq. Unillatsiartinneqassasoq, eqqartoqqinneqassasorlu, pisut, imaannaanngitsut, amiilaarnartunik oqaatsit. Partiinit arlalinnik aamma taamaattoqarpoq, aamma nalunngilarput, kisianni inuunermi aamma suugaluartulluni ilinniutaasarput. Taamaattumik inuiaqatigiinni immitsinnut tikkuartuunnersuaq, nakkarsaannersuaq immaqa piunnaartigu immitsinnut ikioqatigiinni annertunerusariaqartoq aamma takusinnaasarparput. Aamma kikkut tamarmik takkuvianni oqallittarfinni aamma taanna takusinnaasarparput. Skærmip tunuani toqqortoq nakkarsaanneq annertoorujussuarmik pisartoq. Taannalu immaqa qimallutigu massakkut inuiaqatigiit, ataatsimoortut, nukingat, inuiaqatigiinnut tunniussassaqartunik ajattuujunnaarluta ikioqatigiinnerunissatsinnik aamma isumaqarpunga oqallinnerput annertunerusariaqartoq. Jens Napaattooq Naleqqallu siulittaasuat Hans Enoksen pisoq pillugu oqaaseqartinniaraluarpagut, taakkuli oqaaseqarniaratik KNR-imut oqarput. Siumup Naalakkersuisullu siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond Siumumi ukiut tallimat ilaasortaanngereerluni partiip siulittaasuanit siulersuisuuneriniillu kajumissaarneqareerluni arfininngormat ilaasortanngoqqippoq. Tamannalu Siumup siulittaasuata nuannaarutigaa. Siumup ilaasortai maani ullaaq ataatsimiittarfimmiittut ilataarput. Ilaasortanngortorli nutaajunngilaq. Uani nukik pigineqartoq ilaatigut tassaavoq kinaassutsitsinnut tunngassuteqartut, naalagaaffinngornissatsinnut tunngassuteqartut, taavalu aamma alloriarnerit tullii annertuut tigunissaannut nukimmik pigisaqartoqarpoq. Taamaattumik uani nukik pigineqartoq aamma annertuumik iluaqutigissagipput, qularutiginngilara Aleqap uternermigut taanna aamma ikorfartueqataanermigut ilisimasaminillu aamma avitseqateqarnermigut taanna iluaqutigikutsoorsinnaassagipput. Aleqa Hammond Siumumi 2009-miit 2014-imut siulittaasuusimavoq. 2014-imimi pisortat aningaasaataannik atornerluisimanermik kinguneranik Naalakkersuisut siulittaasuattut tunuarpoq. Landskarsi aningaasaatai atornerlullugit akilerneqartarsimaneri ukunani pappilissani takuneqarsinnaapput. 2016-imilu Siumumi ilaasortaajunnaarluni. Nunatsinni politikkikkut ulloq aalassannartoq Aleqa Hammond Siumumit tunuartitaavoq. Tassami massakkut ukiut tallimat sinnerlugit qaangiussimalerput pisimasut qaangiunneraninngaanniit. Taamaattumik alloriaqqinnissaa aamma pissusissamisoorpoq. Ila pisimasut qanga aallaavigalugit tassani inunnik stempelertarittarinersuaq piunnaarlutigu, kisianni aamma inuunermi pisimasut ilinniarfigalugit ingerlaqqittoqarnissaannut aamma periarfissiisarneq pissusissamisoortutut isumaqarfigivarput. Inatsisartuni aamma ilaasortaatitaqartoqarsinnaasarpoq arlaatigut inuunerminni aqqusaarsimasumik imaannaanngitsumik pineqaatinneqarsimasunik, kisianni ingerlaqqissimasunik. Taamaammat Siumup siulittaasuata Erik Jensenip Aleqa Hammond saaffigisimavaa Siumumut utersarlugu. Kisianni uanga Aleqa saaffiginikuuara oqaloqatigalugulu taavalu arlaatigut sumik, sumiinnera pillugu oqaloqatigalugu ingerlanikuuara, taava taanna aallaavigalugu ineriartortikuusaarsimavarput, taavalu massakkut aalajangerluta suleqatigiinnerput nukittorsaqqissallutigu. Ilaasortanngoqqittoq Aleqa Hammond oqaaseqartissallugu Kalaallit Nunaata Radioata nutaarsiassaqartitsivianit pissarsiariniaraluarparput, oqarasuaatinili tiguneq ajorpaa. 09, sianernerit massakkut akisinnaanngilaa. Ilaatigummi pisut ilungersunartut iliuuserisimasani Siumumut uteqqinnermini qanoq oqaasissaqarfiginerai pillugit apererusukkaluarparput. Taarsiullugu siulittaasortaaminut oqaatigaa Facebookimi quppernermini allatani kisiisa innersuussutigalugit. Kisianni Siumup siulittaasuata Erik Jensenip tamakkua peqqinnginnissaat qulakkiissallugit oqaatigaa. Tassa unneqqarissuseq maligassiuisuunissarlu aamma naleqartitatta ilagilluinnagaat taakkua isumaqatigiissutigalugu aamma naammassineqartussaasut. Taakkulu Siumut anguniagai taavalu aamma malittarisassai aamma Aleqap ilisimaarulluarpai. Taakkulu aallaavigalugit soorunami aamma sulinerput ingerlattussaavarput, taannalu aamma tunuliaqutseqataaffigilluassagaa qularutiginngilara. Siumup siulersuisuuneri Aleqa Hammondimut saaffiginereersullu partiip naalakkersuisullu siulittaasorisimasaa partiikkuminut uterpoq. Tamanna Siumup sillimmartaarneratut isigisariaqartoq politikkikkut naliliisartup KNR-imut oqaatigaa. Politikeritut eqqarsartuugama aammalu nunarput pillugu. Aleqa Hammond Nunatta Qitornai tunuliaqutaralugit Inatsisartunut kingullermik qinersinermi 271-inik qinerneqarpoq. Taamaalilluni inuttaa partiikkualuunniit Inatsisartunut iseqqinngitsoorlutik. Aleqa Hammondip Siumumut nuunnermini Nunatta Qitornaani qinersisini nassarsinnaanngilai. Taamaalilluni qinersivik una Inatsisartuni ilaasortanngorsinnaanngilaq. Siumumulli nuunnermini politikkikkut qanoq takussaatigeqqilissanersoq politikkikkut naliliisartup eqqoriaruminaatsippaa. Qinersisartut tatigisimagunikku taava qinissavaat. Tatigisimanngikkunikku qinissanngilaat. Tassa taamatoqqaannartigisumik oqaatigineqarsinnaavoq. Naluara Siumumut iluaqutaassanersoq. Tassami Aleqa Hammondi qinersiserpassuaqarnikuuvoq Siumumiikkallarami. Nunatta Qitornaani tassami qinersiserpassuaqarnikuunerani Siumumiikkallarnermut sanilliullugu appariarujussuarnikuuvoq. Tassa qinersisartut tatiginninnerat qanoq innersoq tassani assiliaq ersersinneqarpoq. Nunattami namminiilivinnissaanut aqqummi Siumumi nukiit tamaasa pisariaqartinneqartut Siumup siulittaasuata Erik Jensenip KNR-imut ippassaq oqaatigaa. Siumummi namminiilivinnissamut oqallinnermi Aleqa Hammond pisariaqartissimassagaat politikkikkut naliliisartoq isumaqarpoq. Silappaarissorujussuuvoq aammalu tassami akunnattoorfeqanngilaq, oqallorissorujussuuvoq. Kisianni politikkimut sanngutissagaanni qanoruna namminiilivinnissamut tunngatillugu makaantiusorujussuarmik, qanoruna malunnartorujussuarmik sukataaruteqallaqqissorujussuuvoq, immaqa tassa taanna Siumukkut pisariaqartissimasaa namminiilivinnissamut apeqqut qaqinneqallattaarfiani piffissami matumani. Kisianni uanga Aleqa saaffiginikuuara oqaloqatigalugulu. Siumup siulittaasuata Erik Jensenip Aleqa Hammond saaffigisimallugu Qanoruumut ippassaq oqaatigaa. Kingullertigullu naalakkersuisoqatigiit iluminni aaqqitassaqartarput allaat naalakkersuisut akisussaaffiinik allanngortitsisariaqarlutik. Naalakkersuisoqatigiit tusiapillattaarnerat Siumup sillimmartaarluni Aleqa Hammondimik utersaallutik iliuuseqarnerannik takutitsisoq politikkikkut naliliisartup nalilerpaa. Tassami partiit sunaluunniit inissisimanermi sajuppiluttoqarpat piareersanngikkunik imminut aaginnartussaavoq, taamaattumik pissusissamisoorunarpoq Siumup massakkut naalakkersuisooqatigiit aalaqqajullattaarnera tunngavigalugu arlaannik pisoqarsinnaaneranik sillimmartaarluni piareersartoq. Qularnanngitsumik aamma partiit allat taamaaliorsimassapput. Aleqa Hammond Folketingimi ilaasortaanermini akiliutini kreditkorti atornerloreerlugu Siumumut partiianit qinigassinneqarnermi kingorna partiimi 2016-imi anivoq. Siumuuginnassaguni Folketingimi ilaasortaajunnaassasoq ilaasortaaniniluunniit pigiinnassaguniuk partiimit anissasoq Kim Kielsenip siulittaasuunermini taamani qinigassippaa. Nukissiorfiit 443.000 koruuningajannik peqquserluttoqarsimasinnaanera pillugu politiinut nalunaarutiginnipput. Nukissiorfiimmi avataaneersunit eqqunngitsunik akiligassaliortoqartarsimasoq Sermitsiaq naggat.AG-p allaaseraa. Nukissiorfiit aningaasaqarnikkut peqquserluttuliortoqartarsimanera pillugu marsip arfineq-pingajuanni suliassanngortitsinermik tigusaqarsimallutik politiit KNR-imut uppernarsarpaat. Nukissiorfiimmi 443.000 koruuningajannik eqqunngitsumik akiligassaliortoqartarneratigut peqquserluttuliorfigineqarsimapput. Nukissiorfiit peqquserluttoqarsimanera Inatsisartuni kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamut ilisimatitsissutigaat. Sulisunullu kinguneqartitsisoqarsimanngitsoq ilanngullugu ilisimatitsissutigalugu. Suliaq politiinut nalunaarutigaarput naammassineqartinnaguli aamma tamakkiisumik isiginnissinnaalertinnata oqaaseqarusunngilagut, nukissiorfinni aningaasaqarnermut pisortaq Per Vasar KNR-imut taama oqarpoq. Akisussaaffik annerpaaq pisortaaqatigiinniittoq aningaasaqarnermut pisortap ilanngullugu oqaatigaa. Suliffeqarfiup iluani najoqqutassat qaangiinnarneqartassanngitsut akiligassallu systemip avataatigut akuerineqartassanngitsut sulisunit erseqqissaassutigineqarsimasoq Nukissiorfiit kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamut akissutaanni aamma atuarneqarsinnaavoq. Ukiut qulit ingerlaneranni ilinniarfinni ilisimatusarfimmilu ilinniartitsisut ikinnerpaamik 80 procentiisa kalaallisut ilinniartitsisalernissaat qanoq ililluni anguniarneqarsinnaanersoq pillugu Naalakkersuisut misissuinissaannik Siumumeersup Doris Jakobsen Jensenip aalajangiiffigisassatut siunnersuutaa Inatsisartuni pingasunngormat oqaluuserineqarpoq. Inuusuttut meeqqat atuarfianniit soraarummeersimatinnatik atuarunnaartartut amerlavallaartut amerlasuullu ilinniaqqinneq ajortut Doris Jakobsen Jensenip misissuinissamut aalajangiiffigisassatut siunnersuuteqarnermini ilaatigut tunngavilersuutigaa. Ilinniarfinni ilisimatusarfimmilu kalaallisut ilinniartitsisinnaasut ikinnerpaamik 80 procentinngorsinnaasuuppata inuusuttut ilinniarusuttut amerlanerulersinnaassasut Doris Jakobsen Jensen isumaqarpoq. Sapinngisamik amerlanerpaat ilitsoqqussaralugu oqaatsiminnik atugaqarlutik ilinniartitaasalernissaannik misissuinissamik siunnersuut Naalakkersuisut isumaqatigiissutigaat. 80 procentiusariaqarneralli sapinngisamik amerlasuunik taarserlugu misissuineq Inatsisartut ukiup tullianut ukiakkut ataatsimiinneranni saqqummiunneqassasoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Peter Olsen akissuteqaammini allappoq. Siumumeersup Doris Jakobsen Jensenip siunnersuutaa Kujataani ilinniarnertuunngorniarfimmi Campus Kujallermi ukiut pingajussaanni ilinniartut apersukkatta amerlanerit isumaqatigaat. Ilinniarnertuunngorniammi meeqqat atuarfianniit ingerlaqqikkamik ilinniartitsissutit tamangajammik qallunaatut ingerlanneqartarnerat tupaallaatigisimavaat. Det er en påmindelse til jer. Campus Kujallermi ilinniartut ullumi uani inersuarmi sammisassaqartinneqarneranni ilinniarfiup pisortaata tullia qallunaajummat qallunaatut nassuiaaneqarput. Ilinniarfinni ilinniartitsisut sapinngisamik amerlasuut kalaallisut ilinniartitsisinnaalernissaannut misissuinissamik siunnersuuteqartoqarnera ilinniartut apersukkatta amerlanerit isumaqatigaat. Isumaqataavunga uanga amerlanerit tikkusuppakka kalaallit ilinniartitsisut. Ajorinngilara. Soorlu maani assersuutigalugu fagit assigiinngitsut tamarmik qallunaanik ilinniartitsisoqarput. Campus Kujullermi ilinniarnertuunngorniat massakkut 164-iusut 35-nik ilinniartitsisoqarput. Taakkunannga 30 qallunaat oqaasii atorlugit ilinniartitsisarput. Tallimat kalaallisut oqaatsigut atorlugit ilinniartitsisinnaallutik. Ilinniartut ilaata kalaallisut oqaluppiarsinnaannginnami tamanna ajorinnginnerarpaa. Uanga ajorinngilara qallunaat amerlanerit. Uanga qallunaat paasinerusarama. Suli kalaallisuat paatsoorlaartarama. Campus Kujullermi ilinniartitsissutit sapinngisamik amerlasuut kalaallisut ingerlanneqartalersinnaanerannik isumaqataasut meeqqat atuarfianniit ilinniarnertuunngorniarfimmut ingerlaqqikkamik tupallassimanerarput. Soorlu Aasianni G-orami første G. Aatsaat kalaallisut oqaluttarpugut kalaallisut fageqaraangat sinneri tamarmik qallunaatuunik ingerlasarput. Qallunaatut pikkorippallaanngilanga aallartikkama. Taava tassami ilinniartitsisugut qallunaat amerlangaarmata sungiutiinnarnikuuarput qallunaatut ulluinnarni oqaluttarnissarput atuarfimmi. Oqaatsit ilitsoqqussat atornagit ilinniartinneqarneq ilaatigut aporfeqarsinnaasartoq ilinniarnertuunngorniat ilaat aamma isumaqarpoq. Amerlanerpaat aamma folkeskolernikuullutik, qallunaat ilikkarpiarnikuunatik imaluunniit efterskoleriarnikuunatik toqqaannaq G-oriartarput. Taava amigaataasarpoq qallunaatut oqalilluarsinnaanissaq taavalu paasinnilluarsinnaasarnissaq. Qamanilu Campus Kujullermi ilinniartitsissutini assigiinngitsuni kalaallit oqaasii atorlugit ilinniartitsisinnaasut siunissami amerlanerulersinnaasut ilinniartut apersukkatta qularutiginngilaat. Qallunaatut pikkorippallaanngitsunut iluartorujussuussaaq. Imatut imminut qanoruna. Inorsinnani. Taava ilikkagassani kalaallisut ilinniaruni aamma ilikkagaqarnerusussaagami. Soorlu nunatsinni uanga GU naammassigakkit takorloorsinnaavara siunissami ilinniartitsisussakka aamma qallunaajussapput. Ilinniaqqiffissaq apeqqutaalluni kalaallit ikittuaraagami. Kissaatiginaqaaq kisianni kalaallit ilinniartitsisut amerlanerussasoq. BBC-p nangeqattaartulia The North Water isiginnaartitsisartunit Hollywoodimi tusaamasaasunik pingaarnertut inuttaqartoq DR-ikkut maanna aallakaatinneqaleruttorpoq. Nangeqattaartuliarlu tuluit Issittumi 1800-kkunni arfanniarneranut tunngasoq kalaallimit suleqataaffigineqarpoq. Allaammi Hollywoodimi filmiliaritittartut nuannersaasa ilaat Colin Farrell kalaallip taassuma peqataasup sceneni arlariinni taartaaffigisimavaa. Tassa stand-iniuffigisimavaa. Tasiilameersoq Julius Nielsen peqataasoq KNR-imit oqaloqatigaarput. Tasiilameersoq Julius Nielsen ataasiarani piviusulersaarusiani filmilianiluunniit suleqataanngikkuni inuttaasarpoq. Nangeqattaartuliarli una suleqataaffigisimasaani annerpaavoq. Misigisassaavoq, nuanniippoq. Aappaatigut eqqarsarnarpoq taama annertutigisumik sooq nammineq ilaasimalluni periarfissaq taamatut tunniunneqartoq eqqumiilaarpoq. Tassami Irlandimiu nunarsuarmi tusaamasaq Colin Farrell pingaarnertut inuttaavoq. Kalaaleqaterpullu Julius Nielsen Colin Farrellip inuttaaffigisamini pisinnaanngisaanik ikiorlugu filmiliorteqataavoq. Nangeqattaartuliaq Svalbardimi filmiliaavoq. Filmiliorfissamullu aallareerlutik suleqataaginnarani aamma filmiliorteqataassalluni aatsaat paasivaa. Aallareerluta paasivarput, BBC-p piumasarisimagaa, taakku tusaamasat suliaqarsinnaanngitsut soorlu uumasunut tunngasunik imaluunniit aattaqartunik. Taava tassani ikkuteriasaarpunga uanga taakkortaat suliarissallugu hovedrollemik tigummiartoq. Taava uanga tassunga ikkunneqarpunga. Soorlu uanga puisimi pilanneq taavalu uumasut avanni attuinissamut uanga taannaasuusaarpunga. Colin Farrellimut tassa taartaavunga tassunga tunngatillugu. Tassami tuluttut taasagaanni stand-iniulerpoq. Suliarisanilu itisilerlugu ima nassuiarpaa. Soorlu puisimik pilannerit, aattaqarsinnaasut, uumasunut tunngasut, taavalu soorlu arlaannik mikisualuit, tassunga tunngasut tunuani filmiliat, assat ersillugit filmiliat, kiinartaa ilaannginnartumik taannaasuusarpoq. Julius Nielsenilu ataasiarani nunarsuarmi ilisimaneqarluartuni piviusulersaarusiani peqataasarpoq. Tassami filmiliornermik suliaqartuni suleqataasartut Polar X ataasiaannarani suleqatigisarlugit oqaatigaa. Peqqutaasut arlaqarput. Tassa Polar X-imik ateqarpoq, filmiliornermut tunngasoq annertunerusunik suliaqartartut. Taakkua ukiorpaaluit nalunngisarinnikuuakka taavalu filmiiat dokumentarit arlaqartut taakkununnga suliaqataanikuullunga taamaattumik saaffiginikuuaannga, iluatsinnikoriaratta iluatseqqissinnaasut. Taamatullu nangeqattaartuliami angitigisumi ilaalluni eqqumiilaartoq Julius Nielsenip oqaatigaa. Tassa isumaqatigiissutinnut uani atsiornikuuvunga kiinara ilaassanngitsoq. Taannaasuusaartussaagama. Taava tununninngaanniit imaluunniit assakka talikka filmiliarisussagaat kisimi taava eqqarsaraluarpunga, kiinara sunavianngilaa kisianni ulloq affaa imaluunniit 6 timer missaani atorpaat umilersorlunga, tanittorlunga, nuilersorlunga suut tamaasa. Tassani eqqumiilaarpoq isigisaq utoqqarujuttut isikkoqalertillunga. The North Waterimi nangeqattaartuliami pingaarnertut inuttaasumut suleqataasup Julius Nielsenip nangeqattaartuliaq innersuuppaa. Kalaallit Nunaannut toqqaannartumik tunngassuteqanngikkaluarluni kisianni Kalaallit Nunaanni arfanniartoqartarnikuuvoq. Taava Kalaallit Nunaat eqqarsaatigalugu innersuunnarpoq takoqqullugu, taamani inuuneq qanoq issimanersoq. Atugassarissutaasoq qanoq issimanersoq. Nangeqattaartuliaq The North Water DR2-kkut ataasinngornermi unnukkut nalunaaqutaq 10 qeqqa aallakaatinneqartarpoq. Nittartagaanilik dr.dk-mi tamakkerlugu isiginnaarneqarsinnaalereerluni. Maanna naggasiutissatsinnut qaqutigoorluinnartumut saaginnariarta. Nunatsinni meeqqiorneq meerartaartarnerlu nunarsuarmi allanitulli takornartaanngilaq. Kisianni pingasulissanik meerartaarneq nunatsinni akuttusuumik pisarpoq. Ukiullu qulit iluanni siullermeerluni pingasulissanik meerartaartoqartoq Dronning Ingridip napparsimmavissuani ernisussiortut oqaatigaat. Aappariit Kitsissuarsunneersut Nuummi Dronning Ingridip napparsimmavissuani oktoberip 19-ianni pingasulissanik meerartaartut Qanoruumiit oqaloqatigaagut. Soorunami meerartaarusulluta aalajangeratta ataasinnguaq naatsorsuutiginikuuarput. Kitsissuarsunnili najugaqaraanni napparsimmavilimmi misissortittariaqarpoq. Aasiannilu paninnguaq scannertikkami maajip 17-ianni paasisaqarput. Siullermik oqarami marlulissanik naartusunga. Assorujuk tupappugut qiangeerlunga. Taava kingorna specialisti Aasianniinnerata nalaani sunaaffa scannertillunga. Taava aggertikkamikku takuniaraanngooq. Taava kingorna paasivarput pingasulissanik naartullu. Qiajunnaapiloorpunga tupannermut tamatta soorunami qanoriliusissaaruppunga kisianni nuanneq. Emil Mathiassenillu pingasulissanik meerartaartussanngoramik tusarlugu suli maannamut tupaqqavoq. Soorunami tupaqqavunga. Uppernaranilu. Taava. Suli massakkut. Taanna nassuiaruminaappoq misigisara nuanneruttormat. Aamma allaagami ukua. Taamatut ilimasunnikuunngikkaluarpoq. Nunaqarfimmilu najugaqarneq ilaatigut napparsimmaveqarfilimmit naartunermit allaaneruvoq. Pingasulissanimmi naartuneq naartorineqartunut mianersuussassarujussuuvoq. Arlaatigummi kinguneqarsinnaasoq pillugu Paninnguaq Emililu napparsimmaveqarfimmit saaffigineqartaraluarlutik pingasulissat paariinnassallugit aalajangersimapput. arlaat toqoriataartoq imaluunniit innarluuteqartoq. Tamaasa annaassanngikkutsigit, taamanna arlaat peertissinnaavat, taamanna aallaqqaammut sianerfigitertajaaleramik soorunalimi. Assoroornarpoq kisianni oqarpunga naamik tamaasa paariniarpagut. Paninnguulli naartunera qujanartumik ajunngitsumik ingerlavoq. Pingasulissallu mianersuunneqarnerat aallaavigalugu Paninnguaq nakkutigineqarniassagami siusinaarluni Nuummukartinneqarpoq. Piffissaliussarlu sioqqullugu, tassa naartunerani sapaatit akunnerit 31-issaanni tassanngaannaq ernisussanngorpoq. Taamaammallu ataataasoq Ilulissat nunaqarfittaani Qeqertami aalisartoq tikisinniapallassimavaat. Aappara allaqqasoq Qeqertami aalisartoq sukkanerpaaq atorlugu tikitsinniapallapparput anorersuaq Ilulissiartillugu timmisartuanngorniteriarlugu. Taava aqagukkut pilatsillunga meerartaarpugut. Ernisussiortullumi aallaqqaammut pingasulissat nukappiaraannaasut misissuinerminni paasivaat. Niviarsiaqqallu marluusut ataaserlu nukappiaraasoq Paninnguup naartunerata ingerlanerani misissueqqittoqarmat paasivaat. Angajoqqaajusullu meeqqamik atissaannik aalajangiissallutik eqqartuisarsimapput. Uanga panissaarusuttorujuusarama taava oqarnikuuvunga nukappiaraassappata atsissagai ataataasoq. Taava tamarmik atissarsipput, ataataasoq nukappiaraq atserpaa uanga niviarsiaqqat. Taava inunnguleriallaramik nukappiaqqat marluk niviarsiararlugit. Taava atissaaruttoorparput suli ataaseq. Emil Mathiassenip Paninnguaq Larsenillu pingasuliaatitaatik nakkutigineqaqqaassammata suli Nuummiingaatsiaqqaalaassallutik oqaatigaat kingornali Kitsissuarsunut angerlarumaarput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat, nutaarsiassaatigulli allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigineqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.